Tuchun hi atu caan ning kan zoh si ahcun kan pumh ṭen ṭin caan ṭem te kha si cang i thawngṭha ngai kha kan vun chim rih lo i zeikhom pek hmanh sia kan Khrihfabu aa thawknak ni birthday a si bantukin suimilam a cheu hrawng te kha cu kan caan kan nunnak vun pe ta rih ko si ti kha a vun chim ta ka duhmi si. Hleikhun in Khrihfabu birthday ah hin Khrihfabu a rak derhtu Khrihfabu derhnak kha ding caah thinlung a thazaang a ruahnak tampi rak chuahtu kan pa le kan nu le nan dihlak upat kan in pek hna. Kum 20 le kum nga kan va tlin tikah khin cun Jubilee hna kan tuah te lai. Cun kum 50 kan va tlin hna ah khin cun Golden Jubilee hna a si te lai i kum 50 hnu ah hin kan fanu kan fapa hna nih hin kan hnu hen kan zul te hnga maw ti atu lio i kum 20 le kum nga Silver Jubilee tiang hi cu thinlung nih a phak, kum 50 tiang hi cu thinlung nih a phan sasai lo. Cu zong cu tampi Khrihfabu rian kan ngei ti zong kha vun chim ka duh. Tuchun hi kan program a tlam a tling ngaingai. A hlei khun in kan fa kan nau le nih lam an kan hmuhsakmi hrimhrim kha pastor nu chim bantukin a sunglawi tuk. A rak tuahtu nih zeitluk dah creative idea a rak chuah ngun nu kong te hna kha cu lawng si loin minute 10 chung bak piah ding in kan fur kan fapa hna nih zeitluk in dah caan an rak lak i an nunnak an i phum ti kan zoh tikhan upat loin kan um kho hna lo. Kan i lawm tuk. Kan fa kan nau cha school si hna seh, a sunglawi tuk. Hi bantuk hi kan ton lengmang dingmi thil a si lo caah kum khat voi khat te si ko caah tu chun zong hi thawngṭha zong tawi te cu vun in hek rih ko si ti kan sawmnak hna a si. Tuchun hi thawngṭha pi ka chim lai lo. Hika biakinn nan rak luah cun khika te ah khin kan Khrihfabu i kan vision le kan mission kha kan tarmi cheukhat cu nan hmuh lai. A cheu cu a rel zong nan rel theng lai lo, rel awk zong kha kan ruat theng lai lo. Cucaah cun zeidah kan Khrihfabu hin kan vision a si awk a si i zei hi dah kan mission a si awk si ti kha tuchun ah hin kha kan tarmi te kha sui zaangfah tein project ṭha khan vun kan langhter ko law khate kha tuchun cu Bible ca kha chung kan tar chih ko ca khan Bible ca kha cherchan deuh te khan thazaang lak khawh kan i zuam lai ti kha vun sawm kan duhmi hna si. Thong hnih le kum thong hnih kum 21 November thla khan Khrihfabu EC retreat le ramriah pah in ramlak ah kha kan mission le kan vision kong te zong kha ceihnak le fianternak zong kan ngei. BD upa zong nih biachahnak meeting tuahnak ah a ṭha bik in pastor te nih kan zoh piak ko, kan tuah piak ko ti si i hihi chanthar kan fa kan nau hna zong nih tuhnu kum 50 kum 100 tiang zong aw kan Khrihfabu nih hi pei aa tinhmi si hi, kan Khrihfabu nih kan ṭuan dingmi kan mission rian hi pei si ti kha fiang tein hngalh khawhnak kha ding caah tuchun ahcun hite hi i ruah ko selaw ti ka duhnak cu a si i Bible ca ka relmi zong hi ka hrilhfiah theng lai lo. Hi kan mission chung tu ah khan kan lut lai i suimilam a cheu ah dih khawh kan i zuam lai. Bible ca rel ka duhmi cu Matthai thawngṭha dal 16 cang 15 in cang 19 tiang a si. Matthai thawngṭha dal 16 cang 15 in cang 19 tiang. Cun a thawh hna i Bawi Jesuh Khrih nih a thawh hna i a ti duhmi si, a zultu kha, nannih ta aho a si nan ka ti dah tiah a hal hna. Simon Peter nih a leh i a nungmi Pathian Fapa Messiah kha na si tiah a ti. Jesuh nih cun Johan fapa Simon mi vanṭha ngaingai na si. Zeicahtiah hi biatak cu minung sinin na hngalhmi a si lo i vancung a ummi ka Pa nih aan pekmi a si. Cucaah cun nang cu lungtum Peter na si kaan ti. Cun hi lungpi cungah hin ka Khrihfabu hram ka bunh lai i cucu thihnak hmanh nih a tei kho lai lo. Vancung pennak hunnak tawhfung cu kaan pek lai i vawleicung i na hrenmi cu vancung zongah hren an si lai i vawleicung i na onhmi cu vancung zongah on an si lai tiah a ti. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa thang thluachuahnak kan pek piak ko seh. America ram i ṭhithruainak US Constitution pi hi 1780 le kum si kum ah an rak suaimi a si i an fehter ngaingai hi 1789 a si. Cu a voikhatnak an constitution an suai sin in atu tiang ah hin voi 20 le voi sarih amendment an tuah cang. Voi 20 le voi sarih an thlen cang. Voi 30 le voi thum meeting an tuah cang i amendment hi voi 20 le voi sarih an tuah cang. Cu amendment an tuahmi vialte lakah cun zeitik zongah a rawk kho ti lai lo i a hmun lai an timi cu a voi hlei thumnak the 13th amendment a si i mah cucu Abraham Lincoln nih a rak chuahpimi sal luatnak kong amendment an rak tuahmi kha a si. America ram ah nihin pi a ummi minung million pathum nih hin minung nuai thum hi kan minung hawi an si ve nain minung dirhmun an dir lo. Thilri bantukin hmuh an si, zuar an si, dantatnak pek an si, sal ah tlaih an si. Mah hi vialte hin America ram chungah sal zuatnak timi um ti hlah seh ti rak thanhmi kha a voi le hi thumnak amendment cu a si. Cu a chuahtertu pa cu Abraham Lincoln a si i President aa zuam i President a vun chuah hnu ah Washington DC ah President a voi khatnak bik inaugural speech a chim lai an ti lio ahhin tlanglawng citnak tangka a ngei lo i a cawi an ti. American tamra pakhat nih inaugural speech va kal i biachimnak hnga ding caah tlanglawng man ngei lo i a cawimi pa a si. Sifak bik president a si nain nihin America ram chungah president 46 an thleng cang nain vawleicung i America ram i a thiammi hna political scientist pawl nih an zoh lengmang tikah pakhatnak i an chiah pengmi top president an timi cu Abraham Lincoln zungzal si ahohmanh ini tiang an chut kho lo. Abraham Lincoln cu a mission kha zeidah ka kal hnawhmi si, ka vision le ka mission zeidah si ti kha aa sehchih i hmai ah a kal ko. A donghnak ah cun Ingphiu ah a fawinak ka chim si ahcun an thah ve i an kah ve. White House tuanbia ka rak relmi ahcun Abraham Lincoln hi a thi cang nain White House a kaltak duh lo i White House ah khin Abraham Lincoln muthla um peng an ti. American ram ah hin miroling pakhat a si. Vision le mission ngei loin zeihmanh kan tuah awk a si lo. Zei kan tuah poah ah hin tinhmi vision, mission kan ngeih kha a biapi tuk. Patricia Lotis timi America ram i Khrihfabu kong ṭha tein a dothlat i Khrihfabu ṭhanchonak kong a ṭialtu nu nih Seven Keys to Church Growth Khrihfabu a ṭhanchonak hnga ding caah tawh pasarih timi a ṭial. Cu chungah a pakhatnak bak a chiahmi cu Khrihfabu ṭhanchonak ah a pakhatnak a chiahmi cu know where the church is going. Khoika dah na Khrihfabu hi a kal lai ti kha fiang tein na hngalh a hau ti si. A pahnihnak, create an inviting atmosphere. Mi vialte ngamnak, mi vialte a kotu, a sawmtu sining kha na sersiam thiam a hau a ti. Pathumnak, create a welcoming experience. Khrihfabu a rami vialte hna nih kan Khrihfabu an rat tikah lumsa tein a dongmi Khrihfabu, a lawmhtertu Khrihfabu, Khrihfa upa, rianṭuantu member nan si a hau a ti. Palinak, care for church members. Khrihfabu chung ummi, a zaw a fakmi, a dam lomi, a thinlung re a theimi zohkhenhnak lei ah karhlangmi Khrihfabu a si hau a ti. Provide opportunities to serve. Khrihfabu ummi vialte hna nih hin zei rian dah ka ṭuan lai, zei dah san ka tlaih lai timi rian ṭuan khawhnak thil ṭha tuah khawhnak lam kha na on piak lai a ti. Paruknak, project management of church resources. Khrihfabu nih a hmuhmi tangka, a ngeihmi thilri kha man ngei tein sullam ngei tein na hman lai, hman khawhnak kha dingah naa zuam lai a ti. Pasarihnak ahcun enjoy the ride a ti a fawinak a chim si ahcun Pathian a hawikomhnak ngeih kha naa lawmhpi zungzal lai i cu pasarih cu Khrihfabu ṭhanchonak a tawh a si a ti. Kan Khrihfabu ah hin zeidah kan vision a si hnga? Hika hin a fiang ma fiang lo dik. A cungah khin vision tiah ti loin our core values timi kan si dingmi hi kan Khrihfabu pi nih hin kan muru kan kan man a muru kan man sinak i a muru kan man kan ngaihter bikmi zeidah a si awk si ti kha kan zoh tikah pakhatnak ah cun Jesus people Jesuh ta kan dihlak kan Khrihfabu Jesuh ta bak a simi Jesuh ngaihmi a simi kan si lai i live by faith zumhnak in a kalmi led by spirit thiang thlarau nih a hruaimi known by love member chung ummi i dawtnak kha mi vialte nih ah annih Khrihfabu cu an i daw tiah dawtnak in a min a thangmi mobilize for mission thawngṭha karhnak ding ca Jesuh nih a kan fial bantuk in thawntermi Khrihfabu a donghnak ahcun equip for the future kan fa kan nau ṭhangthar hna nih hmailei ah kan ram le kan miphun ca Pathian ram ca an nun khawhnak kha ding ca sersiamnak mah kha kha kan Khrihfabu i kan man ah kan chiah dingmi si ti kha kan chim. Cu vialte i a muru cu Jesuh ta tinak kha a si. Biakam Thar chan hi Greek Roman vawlei a si i thil pakhat keimah ta keimah ngeihmi kan ti paoh si ahcun sal hmenh hi an bawi le nih sil an ṭazeih an cumh tawn hna. Siangpahrang nih ṭazeih nganpi a ngei i kutdong hrawl nganpi bantuk hi a ngei i cu a cumh cangmi keimah ta tiah a timi cu cu a ngeitu pa duh ning in a nung zungzal. Amah tein decision a chia kho lo. Cu pa nih a duhpiak ningin cu pa nih a kalpi ningin a kalmi kha a ta ti a si. Kan Bible Biakam Thar ah hin Jesuh ta amah ta na si cang caah amah ngaihmi na si cang caah a ti lengmang. Kanmah kanmah ta kan si lo. Na ta na si tuk ahcun Jesuh member kan si lo. Jesuh ta kan si lo tinak a si. Kan biachahnak hi kanmah ta a si lo. Kan duhnak hi kanmah ta a si lo. Kan tuahmi kanmah ta a si lo. Bawipa ca a si, Bawipa ta kan si ti kha kan i philh ding ah hin kan i philh lo ding ka duh ngai ngaimi a si. Pakhatnak ahcun zumhnak a ti. Cucaah hika kan mission kan vun ṭuan ding zongah khin Khrih ah hramthuk a thlami pumpak zumhnak in ṭhan ding. What is the church? Khrihfabu zeidah a si? Cawnnak bantuk in hal hna ning law ka duh ngai hnga. Mah hi biakinn pi hi Khrihfabu a si lo, biakinn a si. Nanmah chungkhar nan inn cio zong khi Khrihfabu a si lo, inn a si, a rawk khomi, a kaang khomi a si. Keimah nan ka hmuhmi William Khen Chum Bik zong Khrihfabu a si fawn lo. A thi kho, a rawk khomi a si. Khrihfabu taktak cu thihnak zong nih a hrawk kho lai lo tiah tu Bible ca kan rel cang. So what is the church? Khrihfabu cu zeidah a si? Na chung i Jesuh Khrih cu ka khamtu le ka Bawipa a si tiah na zumhnak te kha Khrihfabu cu a si. Cu chungah cun Bawi Jesuh khin GCBC a derh cu zumhnak chungah cun. Kan tangka hi Khrihfabu a si lo, kan biakinn hi Khrihfabu a si lo, naa dawhnak kaa dawhnak zong Khrihfabu a si fawn lo. Kan chung a ummi zumhnak tu kha Khrihfabu a si. Cucaah GCBC Khrihfabu cu zumhnak in derhmi Khrihfabu, zumhnak in kar a hlangmi Khrihfabu a si kha a hau. Kan nunphung dirkamhnak cu sawh a si lo. A hrampi cu zumhnak in a si Khrihfabu cu. Cucu kan tlolh sual ahcun pumpak nih Jesuh Khrih cu ka Bawipa a si, Jesuh ta ka si, Jesuh ngaihmi ka si ti zumhnak chung i kar hlang lomi Khrihfabu kan si ahcun caan saupi a hmun bel lai lo. Techin fapar chan tiang zong kan i pe kho fawn lai lo. Peter nih Bawi Jesuh Khrih a hal hmasa mi hna cu mi nih mi fapa aho sin an ka ti dah tiah a ti. Khika zawn ah khin personal timi kan telh. Mirang holh cun to grow in a deep rooted personal faith in Christ kan ti. Pumpak zumhnak te kha a biapi tuk. Zeicah Jesuh nih a hal hna tak mi nih mi fapa aho sin ka ti dah tiah a hal hna. Elijah cu ne khan ti an chim. Hrilhfiah caan kan ngeih lo caah zeicah tiang kan chim ti lai lo. A si kun ahcun nan nih nih ta aho sin an ka ti dah tiah a hal hna. Peter nih a nungmi Pathian Fapa Messiah na si a ti zumhnak i confess a tuahmi a chimmi cungah khan Nangmah cu Peter mi van ṭha ngaingai na si. Na min cu Peter ti ti si cang lai. Greek holh cun Petros ti si cang lai i hi lungpi Petra cungah hin ka Khrihfabu ka derh a ti. Greek holh ah hin rock Petra timi kha feminine timi an siauhsual hna ti ka phang i Petros timi cu pa sinak a langhtertu Peter a sinak kha a si i hi cungah ka derh lai timi Petra kha cu feminine a si i a Peter a minung ah khan si loin Peter a chung ummi zumhnak cung tu ah khan Khrihfabu a dir lai tiah tinak kha si. Cucaah pumpak pakhat cio nih Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka Bawipa ngangai a si ti kha zakhat a zakhat na zumh lo si ahcun Khrihfabu member tling na si kho lo. Vawleicung member sinak sawh cun na min aa ṭial lai nain vancung member taktak na si lo tinak a si. Cucu aa fiang lomi kan um sual ah tiah he tiah kum fate crusade camping zong kan tuahnak kha cu ruangah cun a si. Laimi kan i funtomnak lumhuzi kha a si hmasa bik lo, zumhnak cung a dirmi Khrihfabu kha a si hau, Jesuh ta taktak kan si kha a hau. Pahnihnak kan mission ahcun Khrihfabu a dirnak cu pakhatnak ah to reach his words with the gospel of Jesus. Vawlei ah hin Jesuh thawngṭha phakter ding, karhter ding a si. Khrihfabu a dirnak ah aa hmaithlak bikmi hi building ṭha ngeih a si lo. Kum 300 chung zumtu hmasa hna biakinn an ngei lo. Mi inn kha biakinn ah an hman. Biakinn ṭha ngeih Khrihfabu ṭha si a si lo. Mission rianṭuan kha Jesuh nih a kan fialmi a si. Matthai thawngṭha dal 20 dal kua cang hlei kuanak dal 20 dal cang hlei kuanak ah cun vawleicung khuazakip ah khan va kal u law miphun vialte kha ka zul tuah va ser hna u. A ka zummi ka pa le fale thiang thlarau min tipilnak va pe hna u law kan fialmi vialte hna tuah va cawnpiak hna u. Zul tuah va ser hna u. Thawngṭha va chim u ti si. Mah cucu thim ding phun khi si lo. Khrihfabu an tukum mission rian kan ṭuan le ma ṭuan lo ti agenda ceih phung si lo. Zei tian dah kan ṭuan rih lai, zei ngun dah kan ṭuan rih lai ti phung si. Sil Thawng Cin a chimmi pakhat ka theihmi cu Khrihfa pakhat ah mission rian kan ṭuan le ma ṭuan lo ti agenda an ceih in si dih ti. Mission rian kan ṭuan lai maw ti kha agenda ceih phung si lo. A Khrihfabu dir cun ṭuan a hau. Zei ngo dah kan ṭuan khawh lai, zeitin dah kan ṭuan lai ti tu kha ceih phung a si. GCBC nih aa hmaithlak bikmi hi mission rian a si kha a biapi tuk. Cuti si lo cun Bawi Jesuh Khrih a derh thawh chan kan tlolh lai. Tampi ka ṭialmi um nain pakhat te ka van chim hmanh lai. America ram Khrihfabu ah hin a ṭhangcho bikmi Khrihfa pakhat a si an timi cu Summit Church in North Carolina, North Carolina ummi Summit Church a si. Khrihfabu a ṭhan venak hnga ding caah zei chunmang dah kan manh lai i zeitindah kan kal lai tinak hnga ding caan Khrihfabu tampi study keimah zong ka tuah ve, ka rel ve. An pastor pa hi JD Greear an timi pa a si i hika kan pawngte Fort Worth tu kawi dawt te an kainak sianginn hin PhD a hmumi pa a si. Thonghnih le kum khat ah pastor an rak lak i thonghnih thonghnih kum khat ah khan pastor an lak i an lak lio an member 300 an si. Atu ahcun member 10,000 leng an si cang. Southern Baptist an timi anmah Southern Baptist chungah hin Khrihfabu 46,000 an um. Kannih Southern si loin BGC thiah kan hei pe i kan bia kan luh lio i Phetile nih chim ning ah khan cun BGC thi hi Khrihfabu 5,000 hrawng kan um ve. Annih cu 46,000 an um. Hrawng ka ti lai mu bak bak a si lo. Thong sawm thong hrawng. Cu Khrihfabu vialte lakah mission tambik a thlahmi cu atu Summit Church in North Carolina hi an si. An pastor pa nih a timi cu 2020 ah an sorry 2001 ah an lak i 2050 khin decade panga chungah hin vawleicung ah hin Khrihfabu 1,000 kan derh lai a ti. Zumtu 1,000 kan hmu lai ti si lo hi aw. Khrihfabu ramchung ramleng 1,000 kan derh lai ti. Atu hi kum 20 fai a ṭuan cang i kum 20 hrawng an si cang i ramchung ah hin Khrihfabu 40 an derh cang i ramleng ah hin Khrihfabu 200 an derh cang. Khrihfabu 240 50 an derh cang tu ah hin. Khrihfabu 1,000 bak hi kum 50 kan derh lai ti kha an i tim. An cheuhra cheukhat an hmuhmi an thawhlawm chungin 17% kha chat mission rianṭuannak ah an pek i tam tuk a si lem lo, kanmah hna bantuk kha si ve ko. An Khrihfabu member kha an dihlak in mission spirit an ngei dih i chungkhar pakhat nih kan cu missionary pakhat ka thlah lai a ti i a dang chungkhar pahnih an i phone i kannih pakhat kan thlah lai an ti i mino nih pathum kan i bawm lai i missionary pakhat kan thlah lai. Thlakhat ah 300 400 nih pei tuah khawh cu kum khat 2000 3000 cu mission rian kan thlah lai an ti dih. Vawlei cungah mission tam bik a thlahmi Khrihfabu Southern Baptist chung zongah amah a changtu Khrihfabu hi a let hnih bak i a lonhtu mission a thlahmi Khrihfabu an si tikah an ṭhangcho cuahmah, an ṭhangcho cuahmah. JD nih thawngṭha chim tik paoh ah a donghnak a chim takmi cu submit, you are sent. Phundang ka chim si ahcun GCBC, you are sent. GCBC, nanmah Jesuh nih thawngṭha karhter ding aan thlah hna ti kha a donghnak in a chim zungzal. Khrihfabu ṭhawn kan duh ahcun, Khrihfabu ṭhan kan duh ahcun Jesuh nawl pek bantukin mission rian nganpi in kan ṭuan a hau. Nikum ah mission rian pali pangan kan vun karh lai kan ti, kan ram buainak ruangah pakhat te lawng kan karh khawh rih. Kan ram a ṭha lai, Pathian nih kan umpi seh, kan mino hna zong nih vision tampi chuah u. Chungkhar pakhat nih mission cheukhat cu nan thlah lai. Chungkhar pahnih in kan i bawm lai, chungkhar pathum kan i bawm lai. Mission field zong kan zoh ve lai herh si ahcun CBCUSA tangah kanmah tein mission nganpi zong kan tuah lai. Cu nih cun Khrihfabu hi mei bantuk in alhter lai. Cucu zeitik hmanh ah kan philh lo dingmi le kan Khrihfabu hmai i kan i chiah dingmi siseh. Pathumnak i kan mission ah kan vun timi cu thlarau le biatak in Pathian biak ding. To adore God in spirit and truth. Johan thawngṭha dal li cang 24 Pathian cu thlarau a si, bia tu hna thlarau le biatak in an biak awk a si. Rom dal 12 cang khatnak cucaah ku le kan nau hna Pathian a kan zaangfah kan mi ruangah Pathian si anung in pekchan raithawinak bantuk i pe tuah u. A rian aa pumpe mi le cohlan awk tlak mi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si. I pekchanhnak hnu ah hin biaknak taktak a si tinak khi a si. Member i cazin um ruangah hin biaknak taktak a si lo. Biaknak taktak in thlarau le biatak in Pathian biak ding hi mission rian kan thlah kan Khrihfabu zongah cucu biapi bikin kan i zuam ding si. Cu Pathian kan biaknak nih cun kan mission rian zong cu datsi bantukin alhter lai, a ṭhawnter lai. Hika hmun man i Pathian ṭhatnak zakhat ah zakhat kan teh lo le Pathian a kan khamhnak kan lawmh khawh lo sian mission rian a kan thlah khawh lai. Cucu kan mission a si awk a si. Kan hnulei EC camp kan tuah lio zongah ka chim cang nain ka vun nolh ṭhan hmenh lai aa pehtlaih caah. Ken Hughes timi pa nih hin ṭihnung chungtel paruk timi decharging trends Khrihfabu a zortertu tha a chiattertu ṭihnung ngaimi virus paruk tiah a langhter. Pakhatnak cu hitchhiker Christian, free passenger Christian, man lo uar Khrihfa a ti. Khrihfa si ṭung i mipa pakhat kha atuan cheukhat cu mi a zulmi zong nan um men lai. Ah, okay, tahchunhnak van chim ning la. Na motor kaa cit lai. Datsi nangmah nih ṭheh. Na motor a rawh chung nangmah nih na remh dih lai, insurance nangmah na pek dih lai. Natein na motor kha free in kaa cit lai ti kha hitchhiker Christian, free passenger Khrihfa timi cu cu si. Khrihfabu kha a cit in cit i Khrihfabu ca pekchanh zong zeihmanh duh lomi datsi ṭheh loin motor a kal kho lo i datsi ṭheh a hau ve zong a duh lomi Khrihfa member sinak hi Khrihfabu hnulei a tolhtertu ṭihnung taktak a si ti. Pahnihnak a sau tuk lai ca consumer Christian dawr thil kawl Khrihfa dawr kan kal ahcun kan va zau kan duhmi te khi kan vai thim i kan duh lam cu kan chiah tak i kan kal tak i Khrihfabu zong ah khan khoi Khrihfabu ṭhatnak zawn zeidah si tinak ti lawng kha lak i a fawinak ka chim si ahcun Khrihfabu kha lung taktak ah chiah loin kanmah duhnak va i thim awk sawsawh i a chiami kha a chim duhmi si. Pathumnak cu spectator Christian puai zoh Khrihfa. Pumpululh chuih ngaingai cu a har ngaingai. Asa a zoh ahcun kan thiam tuk spectator good spectator kan si dih. Mah ti khin chuih sila ti cu kan thiam tuk. Paih kan zoh i paih i mi tei cu a har ngaingai. Mikhi vang khen la seh ti cu kan theih ngai. A tuah ngaingai a har. Puai zohtu member kan tam sian Khrihfabu a rawk a ti. Palinak drive through Christian kalpah hnor Khrihfa ti ko si lo. Hambakka hna kan ca dangdang hna kan ca i kalpah i drive through kan hei lak bantukin Khrihfabu kha zeimaw caan tiah kalpah hnor bantuk rak hnor tua ta. A panganak relationless Christian ho he men pehtlaihnak a ngei lomi ngalkhat bantukin a ummi Khrihfa pumhnak zong a chuah lo Khrihfa member si ṭung ho he men i pehtlaih lo mah khakha relationless Christian. Paruknak churchless worshippers bu um lo Khrihfa ai bu um cu va si kho lo thawh cawi tam tuk cheuhra cheukhat hna pek hau bia kan sak hna pek hau mission rian an ti cucaah cun bu lo um hi miak deuh a timi Khrihfa America an tam tuk a ti makha pawl kha America Khrihfabu a zortertu ṭihnung a si. TCBC cu free passenger si loin man pek a duhmi thil dawh a kawlmi si loin dawr thil a mantertu puai a zohtu si loin teinak ca fakpi in amah tu aa zuammi drive thru si loin inn ngeitu lungput a ngeimi ngalkhat le bu ngei lo si loin bu a daw i bu a ngam i bu ṭhanchonak i rian a ṭuanmi si kha kan mission nih aa tinhmi a si awk a si. Palinak ah cun a ṭhawng i aa dawmi bu ser ding. To create a strong and loving community. Kan velu ah khan kan chim cang. GCBC cu an i daw tuk ee. Pastor le Khrihfabu lakkar ah buainak um bel lo. Pastor le pastor lakkar zong an i daw ee. Khrihfa upa zong an i daw ee. Member zong an i daw ee. Nun an i hrawm ee. Dawtnak ah min a thangmi Khrihfabu si kha biapi tuk. Mah bantuk aa dawmi si peng kha i zuam ko si ti hi kan mission nih aa tinhmi a si chih. Paul nih Rom 12 cang kua cang hra ah ka dawt kan i dawtnak hi lungthin taktak na siawk a si. Thil ṭha kha huan hau lo thil ṭha kha i tlaih peng hna u. Pakhat le pakhat kha Khrih unau bantuk i daw cikcek u law pakhat le pakhat kha i hmaizah u. Dawtnak taktak, dawtnak hmaan, genuine love kan timi cu feeling love a si bal lo. Feeling thawh sawsawh i a dawmi a si bal lo. Aa hnekmi dawtnak a si. Hartuar a duhmi dawtnak a si. Sacrificial love a si. Mi nih pek lei ormi si loin midang ca tuah ka dawt caan zeidah keimah in lai hin a chuah ve lai. Minus size a si plus size lo. Si GCBC Khrihfabu ka si ruang zeidah ka plus lai ti na ruah sian a si ti lo. GCBC member ka si ruang han zeidah ka minus ve lai zeidah ka thazaang ka chuah ve lai i cuticun Pathian sunparnak tin kan tuan lai ti kha kan member lungput a si awk a si. A chim zong ka chim bel cang nain ka vun nolh hmanh lai. China Tuluk tarpa pakhat hi hell ram kong le vancung kong bia an hal i a lehmi hna cu hmanthlak an kan vun langhter hmanh lai next week. Nan hmu maw? Hell ram. Zeidah an tuah hnga ti nan ruah? Rawl an ei. An meh zet a si hnga? Thei lo te. An i tlaihmi khi zet a si hnga? Ha? Keu. An keu khi pe hra bak a sau ti tuluk cu tarpa nih chimmi cu. An keu a sau zong hmenh lo khi pakhat khi a vun i tu hnik i khi ngal bak bak aa teng ko khi aw mah aa tu hnik i. Pakhat pa khi a hei khawn sual i a thin hung cang i khi a keu kha a hler i ka tuk lai ti pakhat pa nih a kham ko khin hmu ko lo mei. Hell ram cu rawl an ei lio ah an keu kha sau tuk kaw kanmah ka kan i tu lai ti ni tu kho ti lo i pakhat le pakhat kha an i su i an i vel i rawl thaw zong ei kho lo an thlet dih i buainak le i dawt lonak hmanthlak a si ti. Next. Vanram hmanthlak cu zoh hmanh u law an keu kha pe hra a sau caah anmah ka tuh i timh lo in khoika lai an timh pakhat nih khin khi pakhat pa khi a hei tuh. A hawipa pakhat nih khin a dang pakhat pa khi a hei tuh. A tuh tu theng nih tuh lo khi aw. Siama etna nih a ka dawt caah siama etna cu ka dawt ve awk si sangku pa cu a ka tuh ve lo ka tuh ai lo ti bantuk a si lo. Siama etna nih a ka tuh i amah tuh lo in sangku pa ka hei tuh ko lai. Sangku pa nih a bawipa tuh ti lo in kawi cung pa hei tuh ko lai. Cu bantuk pakhat le pakhat i dawtnak taktak midang ka chung luh ding duhmi zumtu kha zumtu taktak dawtnak thiang dawtnak ṭha kan timi cu si. Cu dawtnak in aa pehtlaimi si u sih. Kan i dawtnak kha condition pakhat cungah a ka dawt ve caah cu bantuk a si caah ti bantuk cungah a hmunmi si loin Jesuh dawtnak taktak in dawtnak thiang in aa dawmi bu si peng u si law GCBC cu an i daw tuk ee tiah min thangmi si peng seh. Keimah zong ka um te lo kho men. Nanmah zong nan um te lo kho men asinain hi Khrihfabu cu zeitik poah tan sin kan ngeih lai. Thawngpang chia theih ding hi kan duh lai lo. Ka ngaihchiat ngaimi cu Norway pastor ka ṭuannak Khrihfabu hi an i cheu, an kuai, pakhat pakhat an lung hmu lo. Ka ngaihchia tuk. Nizan ti ni ah ram zong ka chim lai lo, hmun zong ka chim lai lo. Ka hawipa pastor pa pakhat nih a bawipa na email rak ka kuat ta a ti a sing khat email ka kuat. Video clip in a thawngṭha chimnak a rak ka kuat. Zan 12 le cheu a si cang. Ah, ziat a si hnga ka ti mah cu ka vun on i suimilam pakhat le minute 15 dengmang thawngṭha chimmi ka ngai. Pakhat hmanh hrelh lo tein ka ngai, ka ngaih lengmang, ka ngaih lengmang, ka ngaih lengmang. Member zakuan thongkhat tak an si Khrihfabu nganpi an si. Nihin ni thawk cun nan Khrihfa pastor ka sinak a donghnak a si cang. Hi pulpit hi ka hman a donghnak a si cang. Ka chuak cang. A ngaihchiatnak a chimmi pawl, a lungkuainak a chimmi pawl, Khrihfa upa he an chim pawl ka ruah tik aw dawtnak taktak um lomi Khrihfabu si cu a rak har tuk. Zeizat in dah an va kuai lai? Khrihfabu hna kan dir khawh sual ahcun nan phunghram te zong rak ka kua ve. Nanmah zong cu copyright kan hal ve hna lo ka hei kuat ko hna cu zoh cio cu poi mei poi lo si lo si men. Hei zoh cio ding kha si ko Khrihfabu zohchun ding kha si ko ka chim duhmi a si. Kha bantuk hmanthlak a simi Khrihfabu zeitik hmanh a si hlah seh. Dawtnak a min a thangmi Khrihfabu si usih ti kha a si. A panganak le donghnak ah cun to educate and integrate the immigrant, immigrant community. Mipuaim bu dirhmun in fimcawnnak papek ding le mah nunphung kilven ding. Fast le last mo thleng sual lai u Kan i tinh ko, kan nunphung, kan holh, kan ca, kan miphun dirkamh ding le kan miphun ca i nun ding kha kan i timh tuk ko a hmasa bik a si lo. Jesuh dawtnak in a dir hnu a donghnak i kan ṭuan dingmi rian a si ti kha kan philh lo ding a si. Deuteronomy la ruk cang ruk in cang sinak ah cun nihin ah kan piak hna bia na lung chungah na riahter lai ta fale kha fel te na cawnpiak hna lai i na inn chung na ṭhut ah seh lam na kal ah siseh na siseh na thawh ah siseh na chim lengmang hna lai fel tein na cawnpiak hna lai. Mah cucu heh kan i zuammi si. Cucaah kan Khrihfabu tlangtar zong kum hnih chung chungkhar ah fanu fapa cawnpiaknak Pathian biaknak kong kan chim. Paizat nih dik kan tuah cu ka thei ve lo. Kan fanu kan fapa hna hi a cunglei ka chimmi Reverend Dr. JD Khrihfabu cu middle class sorry middle school an kai bak in missionary tuan an thok hna ti si. An cha school khan vialte khi innka ca an tarmi cu terminal 1, terminal 2, terminal A, B in ti bantuk hin vanlawng chuahnak bantuk hin terminal an tar dih ti si. Ka fale, mihika ni kan tar duhmi cu nan ni hika Khrihfabu um chawh ding nan si lo, vawlei ah thlah nan si lai. Vanlawng zuannak kaih bantuk hin ramdang ah khin thawngṭha nan va sim lai, midang sia thawngṭha nan chim lai ti tinak kha ding ca cha school bak hin an innka khin junior class 1, junior class B ti lo terminal A B ti bak an ṭat piak hna ti si. High school an si bak kha cun an fale kha ramdang ah an thlah hna i mission rian an ṭuanter hna ti si. Kan fanu kan fapa tampi hna kan ram ah an kir lai i thawngṭha an chim te lai. An fimnak kan ram ah university ca an hman te lai. Atu ahcun hika hin member kan si. Hmailei kum kua kum hra kum 20 ahcun hi kan fale hna hi kan ram ah hmunkhat rian kan ṭuanṭi ṭhan te lai. Vawleicung Africa ram tiang zong ah khin thawngṭha an chim te lai. Bawipa nih a hman ni te hna lai. Ti ruahchan in hmailei ah karhlanpi zuam hna usih ti zong kha vun chim ka duhmi a si. Sau tuk lai cah cu vial cun si ko selaw a donghnak bik ah chim ka duhmi cu France caṭhial thiam pa Alexis de Tocqueville timi pa nih hin America hi a rak tlawng i America i a lianhngannak kong hi a hlat an ti. France ram in a rak ra i a hlat. America hi ram no te a si. Thongkha zaruk kum kua kum hra hrawng in Europe ram in an rak pem i kum zahnih kum zathum an si tikah hin vawleicung million ngan an i tuah. Zeitin dah a si khawh tiah thla ra an ti. Pakhatnak ah Kawlmi cu America ram i rili le lawng dinhnak pawl le tiva hna le an vawlei hna pawl le an forest te hna pawl ah hin America hi tluk an rumnak an lianhngannak a si ko lai tiah tiah kawl tikah a phi a hmu lo a si lo a ti ti si. A si ahcun hika han um lo. Cucaah cun sui khor hna tampi um men lai. Cun chawleh hrawlnak hnga ding ca hna hin um i a thiam si ko lai ti a kawl ṭhan i midang hlei in an tuah khawhmi le an ram ah midang nak in sui le lungvar a chuah hleinak um lo a ti. A si ahcun an education system an si ko lai a ti i sianginn ah va kal ṭhan i public school i an cacawn ning pawl kha va lehla ṭhan. Asinain Europe tluk hmanh a ṭhat lonak tampi um ko a si hlei fawn lo. A donghnak ah amah nih a chimmi cu, oh sorry, a lehla ṭhanmi cu ah an democracy ram sinak le an democracy ṭhithruainak le Congress hna, Senate hna, House hna an i ṭhithruainak hi si ko lai ti a dothlat tikah Europe political system nak America hi a ṭha hlei ti a hmu fawn lo. A donghnak ah chimmi cu not until I went into the churches of America and heard her pupils flame with sorry pulpits flame with righteousness did I understand the secret of her genius and power. America is great because America is good. And if America ever cease to be good, America will cease to be great ti kha chimmi si. An ram a lianhngannak hi hi an pulpit cung i Pathian thawngṭha bia nunnak thawngṭha bia nih datsi bantuk in motor kan mong tikah datsi nih a kalpi bantuk in le thil pakhat khat kan duah tikah datsi kan toih hmasa alh bantuk in hi pulpit i Pathian bia an i cawnpiaknak nih pei alhpi ko hi. Hi pulpit hin pei America lianhngannak hi aa thawk ko hi ti kha a hmuh i cucaah America is great because America is good. America cu cu pulpit cung thawngṭha nih miṭha Pathian a ṭihmi a ser hna caah pei America a rak lianhngan ko hi. Hi miṭha an sinak pulpit i thawngṭha an tlaihchannak hi a tlau a si ahcun America cu a lianngan ti a lianngan a tlau ve cang ko lai tiah a chim. Kan Khrihfabu hi Khrihfa birthday ah kan dihlak fiang usih. Kan chungkhar kan ṭhan khawhnak hnga ding caah, kan fanu kan fapa hna an ṭhan khawhnak hnga ding caah, kan miphunpi tiang kan ṭhanpi khawhnak hnga ding caah hin kan sipuazi thiamnak hi a si bik te lai lo. Kan cathiamnak te hna zong a si bik te lai lo. Pathian bia zeitluk in dah kan duh i kan biakinn hi zeitluk in dah a lumsat i hi kan pulpit nih zeitluk in dah thawngṭha bia a kan chimh i Jesuh ta, Jesuh company, Jesuh Khrih ta zeih kan ngeih tinak cungah khan aa hngat te lai. Philh hrimhrim hlah usih. Kan dihlak ca Bawipa thluachuahnak kan pek piak ko seh.